Malawi Today. Wagwia tafushana ne bano ndi chifukwa ni mwagwia. Ziko mwabiri pitilizani bitu wali mwenyezeka ziko mwabiri. Zina langa ndine Dr. Paul Gadama, mwana wa marehemu Aaron Gadama pakwatu Abuba Maganda. Skulu yanga ndinapanga yophatikiza primary kuyambira 1983 bambwanga ataphedwa ndinapita ku Westminster ku England komwe ndinakaphunzira ku Avon High School. Ndinabwera ku Malawi kuno nazalemba standard 8 1987 ndinapita ku Lunzu Secondary School. Kutoka ku Lunzu Secondary School anandisankhira ku Polytechnic ndinakhoza 8 points ndinakapanga Bachelor of Accountancy. Ndinachoka ku Polytechnic ndinabwerera ku London nakapanga Management and Finance ku Birmingham City University. Ndinapanga Masters ku Birmingham City University. Ndinapita ku Leeds ndinakapanga Masters yanga ya Economics. Ndinachoka ku Leeds kupanga Masters yanga ya Economics ndinabwera ku Malawi ndinakhala executive personal assistant wa Bagiri Muluzi wa Economy. Ndinachoka pamenepo ndinakakhalanso personal assistant wa Leti Bingwa Mutharika wa Finance and Economy. Ndinachoka pamenepo ndinapita ku US ku Harvard University komwe ndinakapanga PhD yanga ya administration. Ndinapanga PhD yanga ya administration. Ndio chichani PhD jo. Chichani chimenecho PhD. Sichedwa dokotala ndi PhD yo. Chabwino. Ndinapita ku Harvard ndinakapanga PhD yanga DBA, Doctorate in Business Administration. Ndinabwera kuno kuzakhala chief advisor wa Professor Arthur Peter Mutharika kuyambira 2014 mpaka 2020. Ndinachoka pamenepo ndinakapanga doctorate yanga yachiwiri. As of now ndimaphunzitsa ku Leeds University as ndina associate professor. Malizani ukazana 1 minute ndonjezera so wina aliyese 1 minute upeza wanda onjezera 1 minute. Ineyo pakali pano ndina associate professor wa Leeds University ku Mangalandi. Nanu ndiye zitani mpaka associate. Tuise ndikuona kwa associate professor ndekuti wogwirizira ndekuti wogwirizira kuti ukhala professor pompano. Ndimapanga ma business ndili ndi mafamu kuno ku Kasumu ku Nchinji ndili ndi ziweto. Kupatula pamenepo ndine consultant. Ndikati consultant ndiwoyang'anira dongosolo la zachuma kwa IMF, World Bank ndi ku EU. Kupatula pamenepo ndili ndi kampani tawina yoti kuti fotokozera ziko wapili. Sala ndira Dr. Jane Ansah funa ayimike chala mwamba. Amina kuti wala ndira Dr. Jane Ansah pano pa botero ayimike chala mwamba. TPP waye. Professor Peter Mutharika waye. Dr. Jane Ansah waye. Dr. Mwango waye. Ngwira waye. Kuyambirira nimafuna nipeleke ulemu kwa inu Right Honorable Dr. Jane Ansah, the incoming Vice President of the Republic of Malawi, 16 September 2025. Siti kujoseraso pamene. Kindi oye. Maulemu ena onse akali mwalo mwake. Ulemu wamaliza ndipo waukulu upite kwa mafumu atu. Ndaona mafumu pano 90 chakuti. Sonyeza kuti kuno talandiridwa. Mawanga sambiri nimafuna ndikuze ni chimene ine Atapi Muhango ndiye mzomera ngwira chimetabelera pano mama wao. Professor Arthur Peter Mutharika
watituma kuti tenganani ndi Dr. Jane Ansah ndifuna akaponde pa Bolero. Ndifuna akaponde moni kwa ananga apa Bolero. Ndiye pali ena achikangawa ndi mwana wawo uyu kadazi wajandaramayi akufuna azinena zinthu zosakhala bwino. Ndi mafuna ndikuuze kuti Dr. Jane Ansah ndi ndani. Dr. Jane Ansah ndi mzimayi amene acheya Bagiri Muluzi anamusankha kukhala High Court Judge. Bagiri Muluzi mweyo anasankhaso Dr. Jane Ansah kukhala chairlady wa National Compensation Tribunal kuno ku Malawi. Ndikunena Bagiri Muluzi kubera malemu Bingwa Mutharika mzimu wawo use mumtendere anasankha Dr. Jane Ansah kukhala Attorney General. Attorney General ndi mzimayi yekhayo Malawi muno amene anakhalapo Attorney General. Ndi mzimayi yekhayo Malawi muno amene ali ndi PhD Supreme Court Judge. Ndikufanira kuti Dr. Jane Ansah. Kubera Professor Arthur Peter Mutharika anasankha Dr. Jane Ansah kukhala chairlady wa Malawi Electoral Commission. Ndikunena na president atatu kusankha munthu emweyo mipando yayikulu yokayoka. Pali mpe baba malonda athu amugula simugula amagula nyika dala mwamba ziko lathu pamene lafika pansanza atakwera alephera. Sizobisa mukatumiza mwana ku sukulu mnafuna kuti achite bwino akonze mayeso apiteso klasi yapamwamba. Sirochi atakwera amene amalowa mboma sopo wanima anali 50 kwacha pano sopo ndalama zingati. Takwera amene amalonda boma soya pieces anali 100 kwacha pano ndalama zingati. Takwera amene amalira boma mafuta ma filling station amapezeka 600 kwacha pano mafuta kupezeka ndalama zingati. Takwera amene akalanda boma kusipatala kwetu kunali mankhwala pano mankhwala liko. Pano kuichimanga kwa dimaki. Ndiye inu wa Malawi inu nde machacha ku chakwera wakoza walepera. Amena ni pano amamfanga tineyo kuwawa mene vice president watu sawa Chilima anafera anyike jana mwamba. Achagwera muziwezi kutika mwawina pa 16 kufagonga mboma Amalawi awa afuna azazi wa chilungamo chimechina chitika kuzikangawa. Nikasika pano ndikaimbira adati phone ndikuwauza kuti adati mtima mangu ndikusowa kuti adati sabera kuno ene day mumva